Sathi khan, aji bi ekta video loi kena ahishe apni khan logote. To ami enika pali thake koi kena apni khan ke dekhabole ase. Apni khan bi kunba toh bishi pali kena thakibo, kunba toh eman bishi nathakibo, kunba toh nathakibo. Etu para ami apni khan ke dekhabole etu loi kena ahishe. Sai lobi, ami aji etu harvest kuri thakishe. Sabi, michingi pata, michingi guti. Pata poila para khai khai kena ahishe, aro aji toh guti harvesting kuri thakishe. To eman paishe, choto ghas he ase, bishi hua nai. Khali etu bosta bhorta, to ekta bosta bhorta paishe. To loi kena apni khan ke dekhai ase. To bosta te bhorta buhi kena ahishe ami. To osor te ase, bagan te ase. To enika pali thake koi kena apni khan ke janai di ase. Kunba nathaka manu toh hoile enika pali kena, chingi kena khabi koi kena apni khan ke sob janai di ase. Aro bhal paile like, comment, follow kuri dibi koi kena apni khan ke sob janai di ase dei. Michingi guti tu thik time hoise. Bhangi bhangi kena guti tu giribole ase sabi. To etu guti tu kam he nai, ami khan bijan kuri thake nohoile eni phelai de. Etu time te ulabo lage. Kunba toh hoile ekta guti bi noula age te norom time te ulai kena bikai de. Hoile ami khan toh enika nokore. Aro thik season te ulai koi kena apni khan ke sob janai di ase dei. To video toh eman te end kuri di ase dei. Thank you all.